Kuno mukutimva ndi ku Yawo FM Radio 91.1 nthawi sopano yakwana 7:45. Mwasura bwanji ya Malawi anzanga kwena kuli konse kumene muli. Kwananso nthawi imene anthu amapereka mamoni kuchokera pompano pa Yawo FM chigawo cha kumadzulo, nthawi pamene ndithu ikuthamangira 7:45. Muli ndine brother Salo chizukulu cha PS tayamba ndi nyimbo imeneyo yalike macheso akuti mundikumbuke. Tione palaini pathu kuti pali ndani palaini pathu, tione palaini pathu kuti pali ndani palaini pa. Ati nyimbo imene brother Sandy andani imene ndi alike macheso ndithu kuyambira program ya moni popano pa Yawo FM Radio 91.1. muli ndine brother Salo. Tione palaini pakuti pali ndani apa. Haro, mwasora bwanji asogoleri? Ine ndaswera madala ndaswera kai mwasora bwanji. Taswera tikudziweni mukuimbira kuti? Ine ndikuimbira kuno ku Durban, Florida. Ku Durban, Florida. Yeah, very good. Okay, dzina paja mwati ndani? Ndine Zulu boy. Oh, Zulu boy. Hello madala brother Salo, my lovely brother. How are you, man? Hey, I'm good, man. Takulandirani Zulu boy kuchoka all the way from Durban. Moni ukupita kwa ndani ndi kwa ndani? Mazua anori ne moni wayambirira abite kwa niyo my lovely brother all the way from Mangochi. Siko mukwambira atsogoleri? So moni na abite kwa nkade wa Yawo. Yawo kwaji wa yo ikore group yo Yawo FM. Chabwino? Moni na abite kwa Kulimpopo kwa Mr. Comrade Ntanyiwa. Chabwino? Yeah, so Alufeo Kulimpopo kumene kwa my lovely brother Mr. Evron Trust. Alandile moni family. Ziko mukwambiri ngakhale mawu osimmatiko zira pang'ono koma tikunyatireni kwambiri kamba ka nthawi yanu Zulu boy. Ndatokoza kwambiri ambuye ako. Ziko mukwambiri. Amene ndi Zulu boy kuchokera ndithu ku mzinda ucha wa Durban. Tionenso palaini apa kuti pali ndani palaini pa tione kuti pali ndani. Mwasora bwanji brother, tikunyadireni takulandirani pompano pa Yawo FM Radio. Mwasora bwanji mazolo pano? Taswera tikulankhula ndani brother, network yanu ikhala ngati ikuvuta atu. Okay, zina numati ndani? Zina langa ine ndi Rajabu Maremu, brother Maremu, mulipo kodeti? Nganga, ulipo nganga? Nipo nganga tunditu. Ndakunyadira nganga, iya nthawi ya moni kuti wapase moni anthu akwana malaka mwina amve kuti Rajabu Maremu alipo. Moni mwina akhoza kupereka kwa chibale awiri atatu nganga. Ya ine ndikupereka moni kwa ngono wanga Asani Maremu. Amena makala ku escort komwe ku Durban go. Escort, yes. Ya wajiwili upita kumuzi kuwana malaka uko Mangochi uko mabito makajira uko kumene kwa bambo wanga asoka kumene. Bambo ano asoka. Yes. Ziko mukwambiri Rajabu Maremu tikunyadireni kwambiri kamba kamoni. Malangizo anu ndi wotani dziko la Malawi mmene kuyendera mwina mukhoza kupereka malangizo? Ya malangizo wongo tibata akula abati nyadire jaka ba 25 ba fozu kufuna ubira umalawi kwa chota cha kwelachi. Baba no bandesa fika 4 ipa tupana. Ise patu kule ibira uta tampi ya kufuna kazi zini. Ngono au mpaka mabanja akutatu Malawi kutinene. Lego funika robana baba izetri mbigire batu kujanda amene kwa chota kwa amene basi. Ya ziko mukwambiri brother Rajabu kamba ka malangizo anu. Yabu ngana. Ambuya kudariseni. Ineza tukota sala kumene kwa. Ziko mukwambiri. Bayawo yefu mwe mfamene kwa bayi. 91.1 basi.
91 naso. Akuti usafunefune moyenda mambo ulina 91.1 ndiyo wairisi yako chokera pompano pa yawo FM ndine brother Salo chizukulu chene changanga PS all the way from Mangochi tukutenga ma 10 follow pa 0717829150 91.1 wairisi yako tukutenga ma 10 follow pa 0717829150 ndiye namba yako chokera pompano pa yawo FM radio namba yatu 0717829150 0717829150 atsogoleri halo mukutimva atsogoleri amene ndipocha puka kuti ndichilise atsogoleri mukutimva bwinobwino taswera tikudziwe na atsogoleri madzulo pano tikulankhula ndi ndani Comrade Amidu Mmadi kuchokera ku Soweto Itu mtu wankulu. ya tikunyadireni kwambiri kambaka nthawi yanu kupereka moni pa wireless pano mwina mukhoza kupereka moni kwa achibale awiri atatu komanso kauthenga kwa boma lathu lonyasa limene lilacha kwera mukuti bwanji madzulo pano moni kupita kwa ndani Itu ine mono yambirira kwena opite kwa plaza ino Salo zikomo kwambiri komanso saiwala anika kufita suko anika inda anika kufita suko alandire mona abadala amene dzina lawo lina solemene chabwino osaiwala sombale wanga ntanyiwa uko kuliyeko nkhanga zaona wankulu kwambiri wankhanga zaona amene asekula naye mimba wa nyamata na majekete kusegula mimba mwampezeze chabwino atsogoleri tikunyadireni kwambiri moni umene upita kwa nkhanga zaona malangizo anu ndi otani mmene dziko lathu likuyendera pakati pano pa 2 minutes Politi dziko limene likuyendera pakali panopo tinaene isatu timbogwirizana osati jazomati ati tipite kwa DC ikapereke kalata mwakuti mati mwakungofuna kungwayamba basi popanda poyambira kungwayamba mungokhala chisokonekero basi ye ujathawa bwekha amene athawira president wa ku Nigeria uja umathala ku China kuja zikufunika zimene zote tundetu kungofunika ife amalawi tilimbe mtima pasakaso tati mademo tipite kwa DC ati kuti stakeholders meeting ikhale pansi tizikambirana zachani pasika papo kambirana nkulo palibe mademo kambirana tabanga chanze usinjiri kafuna kungwapopola akapolo achoke mumboma mubasi abweremo amene angathokulira muli aziko kandi tundimereyo mukwankulu malangizo anga mazwano ndi amene mwatelo malangizo anu eti kwa basi tikunyadireni kwambiri kamba malangizo anu atsogoleri ndakunyadiyani kwambiri brother Salot ambuya azikudalisani kumeneko inunso chimodzimodzi munthu wankulu zikomo kwambiri zikomo olima kuchita kusowa inda yonse yasanduka manda ndichiritseni ambuye wanga newa njoka zirombo za kuchire elo zikukona manyumba antu wakusambukira kuchime zikola pansi zikwa ndichiritse 0717829150 kutenga mana ma 10 follow ano pa 0717829150 pambano pa yawo FM radio kupereka moni kwa chibale tioneso pa line pakuti pali ndani apa line pa hello programu ya moni pa yawo FM 0717829150 0717829150
0717829150 ndiye namba yake pompano pa Yawo FM radio. Tikutenga ma 10 follow anu pa 0717829150 ndiye namba yake pompano pa Yawo FM 0717829150. Tikutenga ma 10 follow ndithu pa namba imene iyi kumva ndithu kuti kodi maganizo anu moni wanu ukupita kwa ndani lero lino tipanga chonchi. Exclusive from zhitspromos.com. Munanga mubanane ulendo bwera dziko lapansimama. Munandipelekeza njira yonse mpaka nakudzafika. Munayika moyo wanu pa chiopsezo. Munali pakati pa moyo ndifa. Koma munalipa mtima mpaka nakudzafika mama. Hautukimba kumene ndi kwa nani chikefa chimoto amene yoto mama. Namba yathu ni 0717829150. Tiwoneso pa line apa kuti pali ndani pa line pa. Halo atsogolere. Mwasola bwanji madzulo pano? Salo ndaswera bwino kaya inu kumeko mwaswera bwanji bwana? Taswera. Tikudziweni tikulankhula ndi ndani madzulo ano? Mukuyankhula ndi Moses Mario kuno ku Crowd ku Durban. Mukuyimbira ku Crowd ku Durban. Ku Durban. Chabwino Mario mwabwera ndi moni ukupita kwa ndani ni ndani madzulo ano? Aboya ndilira ndikupereka moni kwa bwana Salo amene akutusogolera ifeyo. Zikomo kwambiri atsogolere. Kwa chiwiri ndikupereka moni kwa Hawa Jackini. Chabwino. Kachitatu ndikupereka moni kwa Adamu Mutate. Chabwino atsogolere. Ndiye ndikupereka moni kwa John Bishek. Chabwino atsogolere. Ndi twasogoleri. Kumuzi simukupereka moni bwanji kumuzi ku achibale kulibe yayi. Kumuzi ndikupereka moni kwa Pose pamuzi pa Pose ndikupereka moni kwa Sauda Mario. Kumachinga kumeneko. Paja kumuzi ndikumachinga Kumachinga Okay, pano muli ku Durban. Ku Durban ku Crowd. Chabwino atsogolere kunyadireni kwambiri malangizo anu ndi otani mmene dziko lathu likuyenda la Malawi pakati panopo. Mukuti bwanji? Malangizo athu ndi oti tikuyamikira mabungwe amene akuyendetsa za dziko la Malawi. Dziko la Malawi li pa mavuto akulu kwambiri. Basi president chakwera sakupanga chabwino pano ndrama yasika pano china chilichonse chitodula. Chabwino. Komanso kupanda Boni Kalindo ndi bungwe la Salo ndi Batiri TV ndi Popo TV ndi Popo Radio ndibwezi tili mavuto ife. Chabwino atsogolere. Ndiye ndikuyamika kwambiri atsogolera amene akutisogolera ifewa. Iya tikunyadireni kwambiri atsogolere kambaka maganizo anu abwino langizo lanu labwino kulopita kwa Malawi. Zikomo kwambiri atsogolera ambuye azikudalisana. Nanyuso akudaliseni bwana Salo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Odi mai sanga kale mai o banda bambo. Koma be pali hansi bambo ena. Wozemba udindo wao. Ndali ndinuyo bandi muganize bo babidi. Madodo manesi uga kujibatala. Malaini atu likutenga pa 07 tuwane pa call apali ndani. Haro atsogolere. Asogolere. Mwasola bwanji madzulo pano? Taswera kan masola bwanji. Taswera tikudziweni madzulo pano kuti tikulankhula ndi ndani? Mukuyankhula ndi Kaisi kuno ku KZN. Brother Kaisi all the way from KZN. Yekhani ajetu. Chabwino brother Kaisi madzulo ano mwatitengera zotani moni kapena malangizo moni wanu woyamba ukupita kwa ndani madzulo pano? Moni tu woyamba ukupita kwa ma members onse ku first. Ku Malawi first chabwino atsogolere. Malawi first. Chabwino atsogolere. Mwaga tachisogoleri achita Boni Kalindo a president athu amene akutimenyera ufulu. Dziko la Malawi. Chabwino atsogolere. Achina ntanyiwa Bakeli Muluzi TV
Chabwino atsogoleri. Ndiye na omba zonse pa grupu ya abati chani Malawi first. Friend of Salo. Oh, friend of Salo. Chabwino atsogoleri tukumva. Yes, Chabwino atsogoleri. Iya tikunyadileni kwambiri moni wanuwo danga timwakwana mukhoza kupereka moni kwa chibale ena ndi ena anzanu palibe futo mukhale womasuka pa Yawo FM timapeka mpata kwa Malawi. Achuluka kwambiri sindingathe kuti da base koni pa muntu yeka pa wina aliyense ya. Chabwino malangizo anu ndi wotani dziko la Malawi mmene kuyendera pakati pano madzulo ano? Achikulire tu malangizo anga dziko la Malawi pano amene sili kuyenda bwino ya. Chilungamo. Tingapange bwanji brother Kaisi? Futo ndirakuti achakwera amene ayiwalira kuti kodi dziko analitenga bwanji. Iwo acha panopa kuzitenga kati ndishacha komano ayiwalira kuti dziko lija analitenga ndi mademo. Chabwino. Ndiye timati tikakhonzekera nkhani ya mademo iye uja amatuma apolisi kuti akasokoneze mademo aja. Chimene chikufunika ndi chakuti anthu fe tilimbe mtima basi dziko lija ndi lathu ifeyo a Malawi. Fuwa palibenso Malawi ina wache soti mpaka tingammenyere ufulu. Chabwino. Malawi ndi uja basi. Malangizo anu abwino kwambiri brother Kaisi all the way from KwaZulu Natal. Yes. Tikunyadileni kwambiri kamba nthawi yanu brother Kaisi ambuye azikudalisani. Zikomo kwambiri mugone bwino. Zikomo kwambiri ambuye. Takunyadilani tete. Zikomo. unenga chintu chakushinyangira ngavechete nakatite matama nambopa kuti avichepo jikape aione yatesile mlungu dokongo yakukosa akapoloma eno akuti vatu manyetsoli vakulaga nivapelaga tuchiwatsoli kulaga pakuti vatu weni ili kutusausya nivapelaga pasingasiyenda soni valivalile wanamanani vakushenga indo ya muntu valivalile wanamanani vakukula masalaga vantu une atakubongo sinjimukaga kulikukuta kupitilisya ulento atapa jogo yejwanga joko paganga tungusimbalilaga amanani yakuvesheta yawo yongupikana yakutenda yawo yongwiwonaga namojwangali nzavija kulimbana ni vandu kulimbana nune 91.1 ndiye wele sako chokera pompano pa Yawo FM radio. akukwata kupembela tafo ile akusaka kuti tulajeje tafo ile akukwata kupembela tafo ile chakulinga twali Hi brother Salo nyimbo imene ndi andani? endeje tafo ile Titenga sola ini na pa line pali munthu wina apa. Halo atsogoleri? Halo, Mwaswera bwanji madzulo pano? ine tondaswera bwino kaino umene kumaswera bwanji. Taswera tikudziweni kuti tikulankhula ndi ndani madzulo pano baba? Eno Chambalo, Tikulankhula ndi ndani? Mr. Chambalo. Mr. Philip Chambalo. Ya. Yayi tikunyadireni kwambiri takulandirani Mr. Philip Chambalo mwakhala omaliza mukholo yathu lero madzulo ano kuti mupereke moni. Taperekani moni mwina kwa anthu 10 kapena anthu 8 komanso timalangizo patali maninga ndi ndawo. Zikomo kwambiri. Halo, Ndikukumva atsogoleri. Mr. Salo. Ndikukumva atsogoleri ndithu perekani moni kwa achibale. Mr. Salo. Network yanu khala ngati ikuvuta kwambiri eti. Mr. Salo. lungu wetu ikumbe ya lungu yotatile ngati aiweni lungu yatesile paune akuti vatu manyetsoli vakulaga nivapelaga tuchiwatsoli kulaga pakuti vatu weni ili kutusausya nivapelaga pasingasiyenda soni valivalile wanamanani vakushenga indo ya Titenge khoyo maliza apa kuti timve kuti tikuyankhula ndi ndani. Halo atsogoleri. Atsogoleri mwaswera bwanji? muntu valivalile wanamanani vakukula masalaga vantu 0717829150. nambonatite Atsogoleri mukundimva eti? Asogoleni ndikumva eno kuno bwino. Perekani moni network yanu inathawa perekani moni kwa achibale 4 or 5 maninga ndi nthawi. Zikomo kwambiri. Ine moni tu tipereke kwa onse amene timacheza nawo inuyo kumeneko onse magulu antanyiwa tili ndi achina Daniel Carlos. Ena onse amene amatiziwa timanyadira onsewo. Chabwino malangizo anu maninga ndi nthawi tikupasani 30 seconds ngati munthu wankulu. Malangizo anu ndi wotani pamene dziko la Malawi likuvutika tingapange bwanji?
atsogoleri chimene ndingafuze ndichona kuti pachichewa pali mawu amati mdima ukachuluka kunja kwasala pang'ono kucha ndikoza kulira mmene tingalilire kuchokera kumene tachokera kucha 4 years ndi ambiri panopa tikuona zipani zikupita ku convention pamene pakuita kuti kunja kuti pafupi kucha tisadandaule kwambiri aite tiyang'ane kumwamba tipemphere zolimba kuti mulungu atifewesere. Zikomo kwambiri atsogoleri kamba kamalangizo anu. Zikomo kwambiri. Ambuye azikudalisani.